so much for coming. This is the LGBT Japan report with Hiroaki Kawakami and Hitomi Uehara. Please give them a round of applause. Please start. Hello, Rolly. Thank you for coming today too. First of all, let us introduce what we do in Japan. And I am Hitomi Uehara, and he is. I'm Hiroaki Kawakami. Nice to meet you. We are attorney for adult guardian with dementia. We manage and protect their property and do procedure and legal act like entrance procedure of nursing home or hospital. In Japan, where the population is aging, adult guardian is huge demanded. Through the business, we settle these kind of social programs. We also solicitors for inheritance, making will, and making draft of notarized document, and application of the working visa and the marriage visa as well. Our business as solicitors, we often make will for between men and women. But I think there is a huge demand for making will for between same gender, because the law of inheritance in Japan is based on marriage between men and women. To be frank, number of procedures between same gender is small now, because legislation is not ready yet in Japan. So let me get straight to the point. Same-sex marriage is not allowed in Japan. Let me give you an example about marriage visa. In order to get marriage visa as Japanese spouse, the next two matters are necessary. One, effective marriage has been completed in foreign country. Two, effective marriage has been completed in Japan. Both of them are necessary. I think depends on states in the United States, same-sex marriage is allowed. Even if USA allowed same-sex marriage with Japanese, but we don't. Therefore, if you want to stay as a spouse of Japanese national, marriage visa is not issued. On the other hand, couple of foreigner whose marriage has been completed in other country, not in Japan, one of them is issued working visa if he or she works in Japan. And the other one is issued a kind of family visa, and unfortunately, not marriage visa. But they can stay through this way in Japan. We can support them in this way. And today we'd like to introduce program of LGBT in Japan. Today we'd like to introduce program of LGBT in Japan and how to do procedure. From now on, he will talk about LGBT outline in Japan. はい、こんばんは皆さん。Good evening, everyone. 日本ではですね、LGBT の問題っていうのは、実はアメリカほどそんなに深く議論はされていないのが現状です。The truth is that in Japan, the LGBT issues are not as deeply discussed as in compared to the States. そういう中で今日日本の制度をお話しさせていただくっていうのはちょっと少し気が引ける部分はあるんですが、今の日本の現状としてぜひ聞いていただければと思います。So I do have a little bit of reluctance in discussing the Japanese system, but I hope that it's something that we can bring to the table tonight. 今日は、最初20分ぐらい時間をいただいて、日本のLGBT の議論に関する、流れであるとか、法制度などについて簡単に紹介させていただいた上で、
皆さんから質問を受け付けたいと思います。I'd like to spend the first 20 minutes of our time to bring up what kind of discussions we have on LGBT issues, and also what the legal framework is in Japan, and then open up for questions. まず最初に日本におけるLGBT、いわゆるセクシャルマイノリティと言われている人の割合を調査した結果がありまして、およそ 8% ぐらいの人間が日本では LGBT としての自覚を持っているという調査結果が出ています。So we start by going to a survey asking for what percentage of the Japanese population identify themselves as LGBT or sexual minorities, and the survey result is that about 8% of the population profess themselves to be in the LGBT group. この割合というのは大体左利きの人と同じぐらいの割合だと言われています。And they say that this is about the same number of people as there are left-handed in the right-handed population. そういう中で、まず日本の法制度について紹介したいと思います。And so I'd like to talk about the Japanese legal framework for these people. まず日本の LGBT の議論が最初に始まったのが、2000年前後なんですけども、その時、最初に議論されたことがいわゆるトランスジェンダーに関する問題でした。And the very first LGBT discussion began in Japan around the year 2000, and this started with the transgender issues. ちょうどこの頃からドラマなどで、トランスジェンダーを扱ったドラマが、放映されて、そういうことも相まって議論が進みました。And this started with a lot of TV shows picking up transgender issues, and that developed into legal discussions. でその結果ですね、2003年に、トランスジェンダーの方の性別の変更を認める、法律が成立しました。So in 2003, we got the law that would admit a transgender person to switch gender identity. この法律の要件というのは、20歳以上であることと、現在結婚していないこと、そして、簡単に言ってしまうと性別適合手術を受けている、そのことが要件となって、性別の変更が認められるとされています。And the conditions that would apply for this was the applicable person to be over the age of 20, married, and also having gone through a surgical operation. ただこの法律自体も非常に批判が多いところで、トランスジェンダーだからといって、全員が全員性別適合手術を求めていないと、そういうところに一切の配慮がないんじゃないかというところで、かなり批判がある法律です。However, this law was open to a whole lot of criticism, starting with the fact that not all transgendered persons would desire to have a surgical operation. でその後しばらく、LGBT に関する議論というのはあまりなされていなかったんですが、大体2015年頃を契機にですね、非常にまた議論が活発になりました。And then for a while, discussion on LGBT issues died down until about the year 2015, when we had a resurgence. ここからは例えば一つ教育現場についてお話ししたいと思います。And one would be in education. まず教育現場でのLGBT の生徒に対する対応ということで、国からの、通達ということで、教師がきめ細かく個別に、LGBT の生徒に対応しなさいということが国の指針で流されました。One thing that came from the national government to the teaching profession was for teachers to have an individual response ready for their LGBT identity students. ただ実際この通達というのは教師が生徒に対して個別に対応することを求めたもので、いわゆるLGBT 一般に関する教育を教科書などで行っていくということまでは盛り込まれていません。However, this guidance was for teachers to have responses ready to individual students, and this did not incorporate any kind of educational curricula about LGBT issues. 大体教科書のカリキュラムというのは10年に1回改定されるんですけども、2017年の時点で、国としてはまだ LGBT を教科書に盛り込むことは求めないということを決定しています。
And usually the Japanese educational curricula get revised every 10 years, but as of 2017, the national government has not recognized LGBT issue as something to incorporate into the student curriculum. ただ一方で教科書メーカーが自発的に教科書に、LGBT の問題を載せ始めまして、今ではだいたい小学校3年生からの教科書で LGBT の問題が取り上げられているという現状があります。However, publishers are much more quick in responding to the issue, and they are starting to incorporate LGBT issues, starting with third grade textbooks. 実際日本のテレビは結構もう10年ぐらい前からですね、そういった LGBT を売りにしたタレントというのが結構出ていまして、その彼ら彼女たちはほぼお笑い分野で活動してるんですね。でその結果それがちょっといじめに使われるという現状がありました。And for about the past 10 years, there's been an increase in Japanese TV variety show personalities using their LGBT identity as their self, mostly as comedians, and that tends to lead to a lot of bullying at schools to students who share the same identity. そういったことが現場の教師などからも声が上がっていたので、とりあえず国よりも先に民間の教科書がそういった LGBT 問題を取り上げ始めたというのが契機だと思います。And so teachers have been keenly aware of this issue. So before the government would act on this, textbook publishers have been much more quick to pick up on the issue and incorporate that into the textbooks. あと一つ教育機関に関係する問題として、ロースクールでの問題が2015年に起こりました。And related to educational institutions, there was one law school issue that came up in 2015. この事件は、ロースクールに通っている学生が同級生に対して、メールで愛を告白したんですけども、その後彼は相手に振られてしまいます。And this incident occurred when a law school student confessed his love to a classmate through email, but this was not reciprocated. So, and so there was no reciprocation. 振られただけだったらよかったんですけども、その後愛を告白された側が告白した相手がゲイであることをメールグループでメーリングリストで自分の友達に全て公表してしまったんですね。And if this were done, that this would be a minor sad story, but the student who received the love letter shared that onto an entire mailing list. でこれによってゲイであることを告白された彼は、パニック発作を起こして、ある時大学の屋上から飛び降りて自殺してしまいました。And so the law student who made the confession fell into a panic attack and at one time decided to jump off the roof of the school from the school. でこの裁判で、大学側とアウティングをした生徒2人に対して訴訟が提起されたんですけども、大学に対する安全配慮義務というところでは、原告が負けている。他方で同級生との間では和解が成立したという流れになっています。And this led to a lawsuit, and there are two plaintiffs. One was the university. The university was not negligent in their safety precautions, so this was not questioned further. And the student that outed the gay student had their lawsuit settled out of court. この事件で言われたことというのは、結局このロースクールって国立大学なんですけども、その大学のレベルでもそういった LGBT に対する環境的な配慮をするということがまだ裁判所も大学側も特に重いものであるということを認識してなかったということが批判されました。And the criticism that resulted from this was that the law school in Japan is a national university, but the criticism that arose was that neither the court system nor the university were prepared to directly handle LGBT issues. 次に労働環境、職場の環境問題に関してちょっとお話をします。
And I'd like to bring up labor environments next. この件に関しては、例えばセクハラ防止ガイドラインというのは昔から国から出ていたんですけども、そのセクハラの概念にLGBT を組み込むということが、これもまた2016年に発表されています。And sexual harassment guidelines were always around, but in 2016, there would be LGBT issues also incorporated into sexual harassment guidelines. こういったガイドラインが出ているので、基本的に職場環境の整備であるとか、職場内でのいじめというものはこういったガイドラインの中で対応できるようにはなっています。So, because of this guideline, issues that arise in workplace is that there already is a framework and guideline to address issues that would arise in workplaces. 次に同性婚についてお話ししたいと思います。And next up, I'd like to talk about same-sex marriage. まず結論から言うと、日本ではまだ同性婚が認められていません。And to cut to the chase, same-sex marriage is not recognized in Japan. ただそれに代わる制度として、その各地域ごとにパートナーシップ証明というものが発行される場合があります。However, in lieu of that, there are various local governments that would issue partnership certificates. これは一種の公正証書でお互いのパートナーシップであることを宣言することで、事実上パートナーであることを認めるというものです。法的な効力はありません。And these are not legally binding. However, by publicly declaring partnership, it would be locally and regionally recognized. これもまた2015年頃にでき始めた制度なんですけども、東京の渋谷というところで始まったんですけど、この渋谷で始まった制度が今日本中に少しずつ制度として広がっています。And this is something that started off in 2015, and the Shibuya Award in Tokyo was the first, and this became the model that got adopted throughout a lot of places in Japan. ただ事実上の制度しかないので、どうしても結婚そのものが認められるわけではないですし、例えば相続などが発生したときに他の家族と同じような権利が認められないというところでは非常に不十分な制度となっています。However, this is only a de facto system, and it is not the equivalent of marriage. So when issues such as inheritance comes up, these same-sex partners are not recognized at the same degree as family is. そういう状況の中で、2019年の2月に、日本で初めて同性婚を認めるべきという訴訟が提起されました。And amid this atmosphere, for the first time in February of 2019, there was a lawsuit that was filed to have same-sex marriage legally recognized. この訴訟はおそらく最高裁での憲法判断を仰ぐことになるかと思うんですが、非常に、注目を集めている裁判です。And this lawsuit will likely go all the way up to the Supreme Court for a constitutional judgment. But very many people are looking at very closely at how this court case will be decided. またあとビザの関係でいうと、例えば日本人と外国人が結婚した場合、配偶者ビザが交付されます。And as for visas, if a Japanese national and a foreign national are married, the foreign national is issued a spouse visa. 例えばアメリカでは同性婚を認められていると思うんですが、アメリカ人同士が結婚して日本に来た場合も、その同性相手にはビザが認められています。So I believe that there are many jurisdictions in the U.S. where same-sex marriage is recognized. If this married couple moves to Japan, the other partner is issued a spouse visa. ところが日本人は、同性婚が認められていないので、日本人と外国人が結婚した場合には、日本人の配偶者として、日本に滞在することは認められていません。However, since Japanese nationals are not given the right of same-sex marriage, if a Japanese national and a foreign national are married and they move to Japan, the foreign national is not issued a spouse visa.
ということで結構これも批判が多い制度ではあるんですが、日本人との結婚、同性愛者からの結婚した場合に日本でのビザが認められるかどうかもですね、先ほど言った訴訟の行方に結構左右されるということで非常に重要な訴訟になっています。So also, this is also a system that's open to criticism. So whether a foreign national would be allowed a spouse visa also is likely heavily dependent on the Japanese same-sex court case. So we are closely watching the results and the process of this. 非常にこの問題はかなり法的な日本国内の法律にも関わってくる問題で、これを話しているとちょっと時間がいくらあっても足りないので、この辺で質問を受け付けたいと思います。However, this issue is very deep, complicated and deep-rooted, and we will run out of time if I just kept on talking about it. So I think we should just open up the floor to questions now. Just raise your hand. When you marry as opposite gender and you're put on the family register, are same-sex couples allowed to do that in some manner? でその結婚した場合、それで異性同士ですと、それが戸籍に記載されますけれども、同性の場合ですと何かしら戸籍の記載というのは、発生しますか、ね。戸籍の記載が認められるためには結婚が法的に認められる必要があるんですが、日本ではまだそれが認められていないので一切記載はされません。For the family registry listing to occur, this must be a lawful marriage, and since Japanese law, same-sex marriage is not lawful in Japan, this does not happen. In the U.S., different states have individual laws governing marriage. In Japan, when you mentioned there are regions that issue these partnership certificates, are these local laws that have some form of protection that goes with it, or is it something completely separate from the civil code? アメリカの場合ですと、各州ごとに、それぞれ結婚に関する、法律が成立しているわけですけれども、先ほど話しました日本の、地方によっては場合ですと、これというのは、その自治体が、立法のレベルで何かしらの、法的な拘束力のあるものを、作っているわけです。法的な拘束力はないです。There is no legal binding to the manners of the local government. ただし、一部は条例という法律にの回帰範ではあるんですけども、法律の一定の法的拘束力がある条例で、認められているものもあります。However, there are some concessions given at the local ordinance level that have minor legal effects. ただこの場合、違反した場合の効果としては、例えば不動産業者が同性のカップルを入居させなかったという場合に、業者の名前を公表されると、そのぐらいのペナルティしかないのが現実です。However, an example might be that if a realtor refuses a same-sex couple tenant, the penalty would be to the extent that their name would be published. なので、あまり法的な効力としては強い効力ではないです。So it's not a strong legal binding that can occur. あと付け加えさせていただくと、日本では、家族が、病気になった時、お医者さんから病状を聞けるのは家族だけなので、パートナーシップであってもそれは聞けない場合があります。And also, when it comes to medical issues, immediate family are the only ones who are allowed to receive the diagnostics from a doctor. So, same-sex partners may not necessarily be able to receive a diagnostic of a sick partner. そういった場合は、区長が病院にこの人たちはパートナーシップ制度を使っているからお話を聞かせてあげてくださいっていうことを言ったりします。And this would be the time when a ward mayor would be able to go to a doctor and tell them that these couple are under the partnership system, so you are allowed to disclose medical diagnoses to the partner. Are there any polls indicating what percentage of the Japanese people actually support same-sex marriage? 世論調査で、その日本の人口の何パーセントがその同性婚を認めるべきだという調査は上がってますか。
ちょっと正確な数字はわからないんですけども、世代別で見ると、例えば今の30代以下の世代は半数以上が同性婚は認めるべきじゃないかという結果が出ているというのは見ました。ただこれはちょっと世論調査ではなくて、あるマスメディアの調査です。There has not been a scientific survey, only a media survey, and this was by generation. And if you look at the under 30 demographic, so the majority of the population supports same-sex marriage. 一方で50代以上の世代に関して言えば非常に保守的で同性婚を認めることは国家の崩壊につながると言っているような人たちもかなり日本にはいます。However, if you look at the over 50 demographics, they are much more conservative, and some of them claim that allowing same-sex marriage would lead to national disintegration. How is adoption handled between same-sex couples in Japan, on both the de facto and the de jure level? 同性カップルの場合ですと、養子ということはどのようにして成立しますか？養子縁組は基本的に認められてないですね、同性カップルの間では。For same-sex couples, adoption is not something that is legally allowed. 基本的に民法上の規定として異性間の間に、養子を認めるという規定があるので、同性間では認められていないのが現実。It is written into civil law that adoption must occur between a opposite-sex couple. So this does not happen currently in a same-sex couple. You guys mentioned that specifically the under 30 crowd and the over 50 crowd are the two that have the largest dichotomy in opinions. In another earlier panel of yours, you mentioned how there's so many, such a high percentage of the Japanese population that is over 50 that has the dissenting opinion. Do you think that's a factor in how Japan is handling it and how, compared to what most people considered the developed quote-unquote countries, how much slower this progress is moving? 先ほど、その意見の違いというのは30歳以下と50歳以上の、世代を見ると、顕著に、党から反対になっているということですけれども、先ほどの別のパネルでは、その日本の人口的に、50歳以上の人口の方が、多いということを伺いまして、それがまた理由で、先進国の中では日本の方はその同性婚また LGBT の課題に対して、遅れているという状態になっていると思われますか？その面は一点理由として上がると思います。特に今日本の政権を取っているのが自民党という政権なんですけども、この政権が非常に保守的な思想を持った人たちに、支持をされているので、その人たち、その支持基盤の顔色を伺うと、どうしても LGBT 政策に対して積極的に舵を切れないという現実があると思います。I think that is one definite point. And the ruling party in Japan currently is the LDP, the Liberal Democratic Party. This is a very conservative party, and their support base is very conservative. So if they want to keep their constituency happy, they would certainly be. It is very understandable that they are reluctant to address LGBT issue in a progressive manner. Sterilization of transgender people still required for their gender to be legally recognized, and is that likely to change anytime soon? 今でも日本ではその GID 人口に対する強制避妊というのは法的に行われているわけでしょうか？ Did you say forced sterilization? 強制避妊です。Do you have any examples? I've read that for a transgender person's gender to be legally recognized, they have to have their testes or ovaries removed as part of that surgery, and that would render them sterile. 例えば、トランスジェンダー、人口が、外科手術を受ける場合は、生殖器の、除去も、その手術の、
内容として必要とされているので。そうですね、先ほどトランスジェンダーに関する法律が成立した、性別変更の法律が成立したということを申し上げたときに、ちょっと私、まとめて言ってしまったんですが、要件の一つとして、生殖性がないこと、または生殖性の機能を永続的に書くことというのが、条文に盛り込まれています。Yes, and I was not clear when I mentioned the law previously, but in the gender change operation, the removal of ability to the removal of reproductive ability was something that was included in the law, so that applies. So is there anything that we can do as Americans or as consumers of Japanese media that would help our siblings in Japan? では、そのアメリカ人として、また、アニメファンもしくは日本の商品の消費者として、その我々の日本での兄弟たちを助ける、手伝える方法というのは何かありますか？まだ少なくとも文化面に関して、例えばアニメであるとかドラマであるとか、そういったものの中では最近非常に LGBT に関するテーマを取り扱った作品が増えていると思います。At least in the cultural aspect, there's been an increase in anime and also live-action drama where LGBT issues are addressed. アニメファンであったり、日本のドラマファンであるとすればですね、そういう作品をたくさん買っていただいて、非常にいい作品だと宣伝していただくことも一つの手段じゃないでしょうか。So, as anime fans or J-drama fans, you can certainly support these kind of shows and vote with your wallet. So, is discrimination, is LGBTQ discrimination legal? Like, is it legal to fire someone because you found out they were gay? 日本では、その LGBTQ 差別というのは、法的には、保護されているのでしょうか。例えば、誰かが、ゲイであるということが、判明した時点で、その人を解雇するということは、合法でしょうか。まず日本の LGBT、例えば自分自身がゲイであるとかレズビアンであるとか、そういったことは個人のプライバシーに属する情報として、これはみだりに他人が開示してはならないということが一般的に認められています。As a general principle, someone's sexual orientation is considered a item that is protected under privacy laws. でこれに違反して本人のプライバシーを傷つけた、もしくはさらにその本人の人格を傷つけたと判断された場合には、民事上の損害賠償が認められる可能性があります。So, if someone is fired in disrespect, in breach of privacy laws or in desecration of character, it is entirely conceivable that this could lead to a rightful civil suit. 裁判例を見ていると、比較的このプライバシー権侵害に基づく損害賠償というのは認められやすいように思います。And it seems that there are plenty of precedents that allow for civil lawsuits to be successful in this manner. You mentioned the guidelines for getting your gender legally, what's the word I'm looking for? Recognized? Legally recognized are very steep, as in you have to be over the age of 20, married, and have had full surgeries. What are the protections for people that aren't yet of those requirements, like high school students and younger, like the youth? Do they have any rights as transgender people, or are they forced into a life as the gender they were assigned at birth? 先ほど、そのガイドラインとして、合法的に、トランスジェンダーの場合の、性別を、固定する場合は、20歳以上、そして、結婚していること、そして、外科手術を受けていることと、聞きましたけども、それに該当しない場合、かなり、その上り坂の状態で、例えばその高校生の場合でしたらば、そういった、ガイドラインに適用されない場合、どうしたらよいわけでしょうか。その生まれたままの、その身体的な性別を一生そのまま継がないといけないわけでしょうか。少なくとも法律上の点で言えば、
先ほどのガイドラインというか法律上の要件にを満たさない場合は性別の変更が認められないということになっています。したがって高校生に関してはですね、年齢にもよるんですが、実は2022年から18歳以上であることという形で年齢が引き下げられますので、一部高校生はもしかしたら性別適合手術受けられるかもしれないんですが、そうじゃない人は基本的に戸籍上の性と自分の自認する性が異なる状態をしばらく我慢しなければいけない状況というのが存在しています。And legally, this would be the strict guideline that they would need to follow. As for high school students, this would depend on their current age, but starting in 2022, the legal age will be brought down to 18, so some high school students would be applicable to the required surgical operation that they need to go through. Otherwise, they would need to bear with their birth gender until appropriate age. Do you know if there is any legal or social stigma that targets one group within the LGBT over the others? Like specifically targeting lesbians over gay men or that sort of thing? Or is it pretty across the board universal treatment? LGBT の、グループ内での、その格差というのは何かしら法的もしくは、社会的に存在していますが、例えば、そのレズビアン、ゲイの間ではどちらの方が優遇される格差というのはありますか、それとも大体同じような、社会的に、一段として動いてますか。LGBT 内での扱いの違いというのははっきりと表には出てないんですが、一つはっきりしているのは、今 LGBT であることを公表して権利運動をすべきだという考えの人と LGBT であることを隠したまま別に静かに生きていけばいいじゃないかという同じ LGBT の中でも考え方の対立があるとは聞いています。Much of the internal hierarchy that may or may not exist within the LGBT communities is not made public. There is one thing though, is that there are those who voice the strong opinion that the gender identity should be made public, and others who would prefer to keep their sexual orientations much private and quiet. If you have to be married to have a gender transition and same-sex marriage is not recognized, what happens to your marriage after your gender transition? その、何でしたっけ、ジェンダートランジション、法的に性となることを認められることを、法的に認められるためには、その結婚しているということが、条件となっているのでしたらば、同性婚が認められていない場合は、その結婚後は、こういった結婚というのはどのようになるのですか。そうですね。そうですね。性別変更の要件なんですが、ちょっと正確に伝わってないので、もう一度申し上げます。I believe there may have been a miscommunication about the requirements for a legally recognized gender transition. まず第一に20歳以上であること、2022年からは18歳以上であること。The first condition is that you must be over 20 in age. This will be relaxed to 18 of age in 2022. 第二に現に婚姻をしていないこと。The second condition is that you are not married at this point. 第三に現に未成年の子がいないこと。And three is that you must not have minor children. そして生殖腺がないこと、または性的機能を永続的に確保と。And four is that you do not have reproductive abilities, or you will not or you renounce your ability to have reproductive abilities in the future. あとはその性に従った外観を性器を含めた外観を備えていること。And also to have a outward appearance that is in accordance to the gender of your choosing, including genitals. ということなので、現在婚姻している場合っていうのは性別変更は認められないということになります。
By these legal requirements, if you are currently married, you would not be eligible for a legally recognized gender transition. On the topic of non-binary people, is that a recognized gender in Japan? Also, if you were to marry someone of the opposite sex but identified as non-binary, would it be recognized? そして、非バイナリーの、人間の場合ですと、例えば、異性の人と結婚した後に、その結婚相手と、同性と名乗るということは許されていますか？ Do you mean to after being married to a gender opposite person to dissolve the marriage and to marry to perform a same-sex marriage? What I meant was, if you identify as non-binary but you marry someone of the opposite sex, would the marriage be recognized? 自分自身の、その性的なアイデンティティを、ノンバイナリーとした場合、その異性との結婚は認められますか？ Could you elaborate on what non-binary is? Non-binary means you don't identify as male or female. It's considered by some to be transgender and some to not be transgender, since some consider it the lack of gender. ノンバイナリーとは、その男性でも女性でもなく、また、トランスジェンダーでもなく、病院によっては、無性という、アイデンティティという場合もあります。その場合は戸籍上の性別で異性間であれば日本では結婚が認められていますので、実際戸籍にどういう性が登録されているかによると思います。Then in that case, that would depend on what your family registry identity is. So if your family registry lists you as one gender, then you would be allowed to marry to someone of the opposite gender according to family registry. Are there any major allies within the diet for LGBTQ rights, or are there any upcoming members or possible members to be added to the diet that the community is trying to support? 国会レベルで、LGBTQ に対する、そのシンパはいますか？もしくは、その LGBTQ 議員が、その登場する可能性はありますか？実際にLGBT であることを公表している議員などもいますので、数は少ないんですけども、そういう方々が今議論を主導しているという部分はあります。ただやはり議会の多数派を握っているのは LGBT に非常に否定的な団体であるので、なかなか難しい側面は議論を作っていく上では難しい側面があると言われています。There are very few lawmakers who are open with their LGBT identity, and those are actually the leaders in the at the legislative discussions on LGBT issues. However, the majority, the ruling party, is much opposed to progress in LGBT issues, so it is still much in the minority. あと私の仲間が国会議員ではないんですが、東京の議員に今立候補しておりまして、彼女もまたトランスジェンダーなんですけども、非常に精力的に活動しています。And I do have a transgender friend. Though not at the national level, she is running for office at the Tokyo level. So that will be one friend. So, a lot of the reason that, here in America, that people that are LGBT get discriminated against is for religious reasons. In Japan, is
that the same reason that people get discriminated against, or is like some other reason for that? アメリカで、LGBT 差別が発生する大きな理由の一つに、宗教がありますが、その宗教的な理由、動機というのは日本でもあるわけですか。まず日本ではほとんど宗教的な理由に基づく差別というのはないと思います。というのも日本人はほとんど固定的な宗教観というものを持っていないので、そういうものは起こりづらい状況です。And this almost never happens in Japan, and the reason is that most Japanese people tend to be a-religious. So discrimination based on religion almost never happens. ただ日本では明治以来の家族とか家っていうそういう伝統的な考え方が根強くあって、家っていうのは、父親と母親がいて子供が2人以上いる、それを家というそういう固定的な価値観が支配していて、それが議論を妨げているんだろうと思います。However, one of the social values in Japan post-Meiji is the idea of family, and there is a very entrenched notion that family consists of father, mother, and child. So that is the strongest basis that is in opposition to LGBT. One other question I have is based on the guidelines you mentioned that before a person undergoes transition, that they must not be married or have child of minor age. What is the rationale behind why is, I guess, whether or not they're married an issue? なぜ、そのガイドライン、法的ガイドラインによれば、その未婚であることはまた、未成年の子供がいてはいけないわけでしょうか。婚姻してないことっていうことに関して言えば、異性間での婚姻が成立している場合にはその婚姻を一旦解消しなければ、やはり異性と結婚しているのでそういうトランスジェンダーであることが認められないというのがおそらく趣旨だろうと思います。I speculate that one of the issues is that requiring the person to be not married is that if they are already married, that the marriage needs to be dissolved. And that would be the transgender issue there. で、あと未成年の子供がいないというのは、ここはちょっと立法趣旨を私も正確に把握してないんですが、おそらく子供に対する影響がないようにということだろうと思います。And I do not fully grasp the motive behind the second part about not having minor children. However, I can only speculate that the intent is so that there would be no negative influence on the minor child. ただ、今ちょっと私も説明しながら考えてたんですが、確かにちょっと合理性は疑わしいように思います。However, as I speak, I do wonder about the rationale behind these guidelines. So I wonder. In the example of medical decisions and legal decisions for somebody that may not be able, there are some circumstances in America which a power of attorney can be assigned, somebody outside of the family that can make legal decisions based on their behalf. Is there any option or any way to do that in Japan as well? アメリカの場合ですと、その医療的もしくは法的に、本人が判断不能の場合、その判断を、パワーオブアトーニーという、使い方によって、他人に委ねることができますけども、そういった、委ね方、法的な判断能力の委ねは日本では可能でしょうか。非常にいいご質問だと思います。And that's a great question. 日本で医療同意と言われている問題がありまして、これは例えば私たちがやっている成年後見分野でも非常に問題になるケースです。And that really affects the cases that we handle in terms of medical consent. 日本では何か契約というよりは、例えば本人が意識不能になってしまった時の判断権者というのは、第一義的にはやはり家族に求められることが多いです。For example, if the person is unconscious and is not able to make any medical decisions, the decision is bestowed onto family. 実際我々が後見人として医療判断をする場合、もしくは、同性愛カップルの、パートナーが医療判断をする場合、これを基本的には
医療機関は受け付けない場合が多いです。And oftentimes, medical institutions would not accept medical decisions made by us as attorney or by a same-sex partner. ところがこれは法律的には非常に不明確な見解であって、本来医療同意の趣旨というのは本人の意思を誰かが推定できるかどうか、そこにかかっていると言われています。However, the legal basis of this preference is not unclear because the legal basis is whether someone could make a clear decision on behalf of the actual person. 例えばもう何十年も会ってない家族よりは当然、近くで世話をしてきた同性パートナーであったり、後見人であったりの方が本人の意思ということでは近いものを持っていると思います。For example, if a person has been estranged from family for decades, then I do believe that a same-sex partner or any caretaker would have a better understanding of the wishes of the person. このような流れを受けて今厚生労働省で、同性パートナーであってもその事情によっては、本人に代わって意思表示をすることが可能とすべきというガイドラインが出ています。So there is a new guideline from the Ministry of Health and Welfare that persons closer to the actual person may have maybe bestow the judgment. まだ全国の医療機関にはそれほど知れ渡っていないんですが、少しずつ時間をかけて広がっているのではないでしょうか。And this is not completely spread to all medical institutions across the country, but I think as time goes on, they will receive the instructions. 付け加えさせていただきたいんですけれども、将来パートナーシップ制度を結んだ2人が認知症になった場合に備えて、渋谷区では任意後見契約をしなければならないという場合もあります。And I'd like to add on. So in future cases, if a couple that is recognized under the partner system, for example in Shibuya, would follow with dementia and other inabilities, they would be required to go into a binding caretaker agreement. Somewhat piggybacking off of that last question, when it comes to past the medical issues and in the issue of inheritance, beyond the partnership union, is there any other way that same-sex couples in Japan can kind of protect their partner or their inheritor and make sure that who they want to get their items gets it, or is it usually default to family past that partner relationship because it's not technically a legal marriage? それ先ほどの最後の質問にフォローしたいのですけども、例えば医療や例えば遺産相続などの場合、その日本のパートナーシップ以外では何かしらその同性パートナーをその守る保護するっていう方法は何かあるわけでしょうか。それともそれ以外は全て家族優先となるのでしょうか。まず相続の問題で言えば、日本では遺言書を作ることで、同性パートナーに財産を残すことができます。For inheritance purposes, for Japan, you could certainly draft a legally binding will, and that would be binding. また一般的ではないんですが、同性パートナーに対して、自分が急変時に陥った時の医療的な対応をあらかじめ委任しておく、あまり日本では使われてないんですが、そういう方法もあるかと思います。And this is not the designated medical caretaker is not something that's common in Japan, but it is also possible to designate your same-sex partner as the designated medical caretaker. 渋谷区のパートナーシップ制度が採用しているのはまさにその点だと思います。And I believe the Shibuya board's partnership system is taking advantage of these systems. As far as historical people in Japan, since there is famous gay samurai, how is that handled as far as public information goes? Do they try to sweep it under the rug?
or is it something that's widely known about in things like textbooks, books, and things like that? 日本の、史実上の、よく知られている人物、例えば、ゲイの侍などもいるはずですけども、彼らの存在というのは、この伝えられているのでしょうか、もしくは、こういうのは、隠されたこととして、伝えられていないのでしょうか。例えば織田信長は同性愛者だったと言われています。One example might be Oda Nobunaga. There's wide speculation that he was gay. また同性愛じゃなくても昔戦場に行くときには女性を連れて行けないので代わりに男性を連れて行って、そういった行為に及ぶということもあっているです。And it was apparently common that you could not really bring women to the battlefield, so they were using men as substitute there. 少なくともそういった歴史的な事実というのは我々も知っているんですけども、今の日本の政治家っていうのはその明治以前と明治以後で歴史を完全に分断して考えているので、その辺は議論を複雑化させている部分だろうと思います。And these are historical facts that a lot of people in Japan are aware of. However, Japanese lawmakers are very fond of separating historical pre-Meiji Japan and modern post-Meiji Japan, so that they complicate the discussion by this kind of separation. Just to let everybody know, we have about 4 more minutes left in the panel. So we can take a few more questions, but maybe just 2 more. Okay? Does the Japanese health system automatically cover gender transplant operations? 日本の、医療システムは、その、性転換手術というのは、カバーしてますか？一応一部保険の適用対象になるとされていますので、一応カバーはしているんですが、そもそもその性転換手術を扱う病院の絶対数が少ないので、非常に利用しづらい状況にはなっていると思います。It is partially covered, so you can invoke national health coverage. However, the number of hospitals that do perform gender transition surgery is very limited. So it is very hard to also use the system. Thank you. What, if any, organizations exist that are pushing for LGBT rights and that we can support as well? 我々のサポートできる団体として、まだ組織として、LGBT の課題を社会的に推している団体組織何かありますか？たくさんあるんですけども、大小さまざまあるんですが、今一番大きな動き、そして非常に効果的な動きをしているのはやはり同性婚訴訟を起こしている団体だろうと思います。There are many large and small organizations, but the best one currently that is most that has the biggest canon probably is the organization that is making the civil suits to get same-sex marriage legally recognized. 名前としては一般社団法人マリッジ・フォー・オール・ジャパンという団体があります。And the name of this organization is called Marriage for All Japan. この団体は今同性婚訴訟を起こしているんですが、クラウドファンディングで当初500万円の資金規模でお金を集めていたんですが、実際集まったのが1057万円とかなりの金額が集まったと聞いています。And they were initially doing a crowdfunding fundraiser for their efforts. They were originally soliciting for 5 million yen, about 50K US, but they ended up receiving 10 million yen, so over double that. なのでこの団体の動向を見ていくと、日本の同性婚がどのように変わっていくのかは見えてくるかと思います。So by following the progress or the success of Marriage for All Japan, we can probably get a pulse on the progress of LGBT issues in Japan. All right, everyone. Well, that will complete the panel.
Let's give a nice warm up. Thank you all for coming to the panel. It's quite nice to see all of you here. Enjoy the rest of Animazement, and we do apologize for the technical difficulties.